Запись. Запись. Латине. Села, солнце или Латин йогӀун иштта, хьалати, иштта хьалаьцча вела хьуна. Иштта. ХӀинца шу да ву, де да ву, де ву. ХӀокхара уьш цхьаьна, цхьа вовшах кхетча царна, нагахь вовшах кхетархо лелаш хӀокху дика ву долуш хилла. Йо, иштта, мила ву Дала, Ахьмад Хьажи ву, аьлча, Шамил. Ахьмадов Хьажи. Текъие ву. Ахьмадов Хьажи Текъие олура. Вожа Ахьмад, бер, Кадыровс. Мухьаммад мацара, Мединташ Мухьаммад мацара, эр ду кхунах иза. Ахьмадов ду Хьажи Текъие. Делах тӀех. Уьш, век ву аьлла. Оцу Мухьаммад мацари, Мухьаммад мацара охьадогӀуш ду тхо. Цхьа кхузахь яц тхан. Важа болу Некъашбанди тӀера там мел берш а гуш. ИбрахӀим. ИбрахӀим цӀе йиллина яц. ЦӀе яздина яц. ИбрахӀим. ИбрахӀим цӀе йиллина. Оцу Мухьаммад мацара царна догӀуш ду, Тешки чохь ду кхидолу Накъшбанди долуш долу тӀерикъаш дерш Тешки чохь ду, дуй? Цига чӀагӀо йолуш, цига ведаш тӀедехкина Тешки чохь. Тешки чохь. Имам. Оцу Мухьаммад мацара царна юкъахь хан йоккхуьлий, Маккара Жамлайна, Мухьаммад мацарна юкъахь, цаьршинна юкъахь мел хан? Цхьана юкъахь. Вайнца. ХӀун дац, дац. И Жамлайна кӀант вай цо хьан вовшаш иштта гергарло хилла-кх вай? Дуьххьара веана, кхуза веана, кхуьнца веана, кхуза йогӀу. ХӀокху Шами-Юрта веана, кхуза. Шами-Юрта йогӀу, кхузахь церан доьзалш. Кхузахь биц ма бицни дукха. Ӏаламатан да бу кхуьнан, кхуьнан тӀаьхьенах берш. Ӏаламатан да болуш бу. Бицна бере бераш. ВогӀучу хенахь цхьа а саг ца хилла, уггар хьалха, Делан санна уггар хьалха веана каро. Жамлайна. Жамлайна вале веана вуй? Кхузахь хила ма ца хилла, Жамлайна. Жамлайна хила вац, вац? Жамлайна ша, мотт медан кера йолуш шен. Воккха иштта вара. Вайнах чӀогӀа, цуьнца хӀума чӀогӀа нисделла гӀаллакх цуьнца, Макка Жамлайлица вай цхьаьна. И хӀума чӀогӀа нисделла гӀаллакх. Свет. Свет хьалха. Кхуза веача юха Гихтара, юха хӀара шиъ цхьаьна, Гихтара Хьажа-Ӏайла бохуш стаг хилла. Гихтара дика стаг хилла, йирзалла доцуш, ша дика стаг хуьлу и стаг ша. Дика чохь юха нисвелла шиъ, Дела Рамзан юха. Дика чохь аьлла. Кхушина тас гӀо ма луш, кхарна гӀуллакх деш цуьнан йоӀ хилла. Хьажа-Ӏайла. Хьажа-Ӏайла. И аьлла кхокхунга, хӀокхунна чӀогӀа Ӏаьрб мотт, цу заманчохь Ӏаьрб мотт хууш хилла иза. Йо, хӀара мила ю аьлла, иштта Марьян цӀена доьза кӀант волуш зуда ю хӀара аьлла. ЙоӀ ю аьлла, Хьажа-Ӏайла. Шега йоӀ ю, элира боху. Хьажа-Ӏайла чу ван цигахь тӀаккха, цо ма элира. Ӏаьрбийн цхьа хала нах бохуш. Иштта и боху кхо, аьлла, Хьажа-Ӏайлига аьлла кхо тхан дедас. Иштта Юххе безам болуш вара. И йоьйтина йина те боху. Хьажа, вилхар боху тӀаккха, аша пайхамар цӀийнах тасаллал те аша. Цига чохь мах бен, цига чохь. Доьзал буй церан, доьзал буй? Доьзал бу. Цигахь бу я хӀокхахь бу? Кхин берийн-бераш ду-кх. Ну, дай? И хезна дац хьуна? Гена бу, гена бу. Вай цӀахь ма бу уьш, буй тӀаккха? ГихтахӀ бу. ГихтахӀ бу, буй? Бу, аха. Пайхамар цӀийнан бу ша. Ала бу, Хьамзат бохуш вац депутат волуш. Пайхамар цӀийнан волуш. Ну, уьш, кхин вешин кхара бу уьш. Буй? Бу. Ну, кхуьнах хьагуш. Церан гергарлонаш. Гергарлонаш долуш нах. Хеззина гой хьуна, хезна хила там бу иза хьанна, тидам бина хьалаьцна дац аса хӀинца, иштта и гергарло хила мел доккха хӀума ду и, да. Вай дукха долу, вай тайпанаш, вай махкахь долу тайпанаш, оцу къурайшийн цӀийнца хӀоттаделла, иштта дукха олуш дан ма дуй вай хьалхе дуьйна. Дукха беркат ду. Дела реза хуьлда хьуна дийцарна.